Hi pawb! Alaw dwi'n gweithio ar Priodas 5000 a swydd fi ydy helpu bobl i trefnu priodasau. Dim ots faint mae rhywun yn ei baratoi ar gyfer diwrnod y briodas. Mae yna wastad siawns y gall rhywbeth bach fynd o'i le neu bod rhywbeth yn cael ei anghofio. Felly dros y blynyddoedd, dwi wedi casglu llwyth o stwff at ei gilydd a creu kit argyfwng. Mae gen i reit yn y top, mae gennau bocs cymorth cyntaf. Ond wrth gwrs, os ydych chi'n mynd i fod mewn gwesty neu rhywbeth felly, mi fydden nhw hefo un. Ond cofiwch os ydych chi yn ganol cae, byddwch chi angen gwneud yn siŵr bod rhywun efo un o'r rheina. Wedyn yn yr ail dro'r i lawr, mae gen i llwyth o bethau falle sy'n handi iawn ar gyfer y diwrnod cynt falle tra'n paratoi. Gaffer tape, pastel tape, just rhag ofn bod rwy'n di anghofio labeli am bell beth. Post-it notes, blue tack, white tack, pit stick, super glue, bob math o bethau. Dro'r nesaf. Yn fan hyn, just pethau dwi wedi casglu ar hyd y blynyddoedd. Cortyn, hesian, cortyn ail, lace, pinna bawd, safety pins. Mae'r sialc yma yn fan hyn yn handi iawn. Dim i entertainio plant, ond rhag ofn bod chi'n cael unrhyw fath o staen bach ar eich ffrog. Rhywbeth chydig bach o sialc ar hwnna a wneud o wneud y tric yn iawn. Lint, stain remover. O beth falle bod pobl ddim yn meddwl am ydy crochet hook. Os gennych chi ffrog brodas a lot o botymau bach ar y cefn, mae hwn yn andros o handi pe bynnag fydd yn helpu chi gau'r botymau. Nesa, dwi'n galw fo'n adran bersonol, really. Mae chydig bach fel be fysa chi'n cadw yn eich bathroom chi falle. Mae gennau frwsh gwallt, crib gwallt, siswr, ffeil gwynedd, bob math o bethau, hairspray, deodorant. Mae gennau colir, spray tan, glud gwynedd, glud am rannau, nail varnish clir sy'n gallu bod yn handi wrth gwrs ar gyfer eich gwynedd. Ond hefyd, os oes rhywun hefyd yn gwisgo tights a mae'n mynd fatha ladder, chydig bach o dot o hwn a wneith o stopio fo mynd dim pellach. Tap corff, rhag ofn bod angen cadw pethau intact. Hair grips, paracetamol, plasters clir. Hwn i'r plantos. Os ydych chi yn math o bobl sydd eisiau cael tawelwch yn ystod y seremoni. Mae gennau snack bars, achos mae lot o'r amser dwi'n gweld bod priod ferched ddim eisiau bita o gwbl yn ystod y bore. Felly mae'n rili handi cadw snacks wedyn ar gyfer just ar ôl y seremoni falle. A please, da chi, peidiwch yn mynd heb y tissues.